utton bekkun mege mege se nachcho laba penya. Hindu Kumar te 200 tenga loi tomane. Abele tumi bek nachi jane ba mojone ashirbad diye. Se loge Hindu Kumaro mukko age, Hindu te 100 tenga loi tomane ade sicche gurinei ashirbad diye. Ei se loge Rongomoni te 100 tenga loi tomane huji janeye. Jai hok, bap-bei ma-bon lok, ama kalliya Birbhunia mondirot uri hello. Sene acche ami soba ek dibine dege batu degene thuk guri guri ami tomar ere gojoli magi. Ami ahitte kalliya hintu jerokkan pai maj gan je je dibe kalliya ek raja sodu age. Siloge jerokkani nahi hala huli iye rajbari guri satta baji thik guri.